Hey, how are you doing, Beats? My SidWeeb, and today we're going to watch episode number 2 of Chainsaw Man. So last time we saw our girl Makima, and she was really beautiful, and I'm really looking forward to see her again. And I know other characters. I mean, I know their face, but I don't know what their powers are and what they are like. I don't know their personality. So I'm looking forward to see other girls. So let's just go and hop right into the episode. Oh, Makima's eyes. I can't forget those eyes. Denji. I almost forgot his name. Yay! Oh, that's not how we do it. So, you're gonna get food? 私たちも朝まだだったね。パーキングエリアで適当に食べよ。俺金ないんすけど。 Yes. 好きなの言いなよ。私お金出すから。あんなじゃ目立つからこれ着な。はい。 She's not nice, but nice. I don't know. 汚ねえくせえと言われ近寄られもしなかったこの俺が初めて優しくされた。 Yes. それもいい面の女に。 Yeah, she looks really good. But go on. Don't. Not so fast. Oh shit, I haven't seen the intro yet. But I can't. Let's see what's in this episode. あ、俺うどんとうど Udon んと and sausage. いいっすか。いいよ。私はカレーうどんください。カレーうどんもいいっす。 Oh, デンジ君、大丈夫？ いいね。 yeah. デンジ君、すいません。血出すぎて貧血なるみたいっす。 Oh, どうやって so he. 体になったの？飼ってた悪魔が俺の心臓にな。信じられないっしょ。 Yes, it is hard to believe. 信じたくないっすよ。俺のためにポチタが死んじまったなんて。 So he did die. 君の状態は前例が名前 Yes. もまだついてないくらい信じる。私 Yay. は特別に鼻が利くんだ。 So I can tell. 君の親友は君の中で生きてる。 Kiba. ロマン的な意味じゃなく、二つの匂いがするもん。 Oh, そっか。 is that her no そりゃ dad? Good. No. Oh, every man's dream. うどん Oh, yes. うどんっていいっすか。大丈夫？ yes. 一人で食べれる？ 食べれる。 Don't worry. I'm just hungry. はい。 Uh, 美味しい？こんな伸びてるうどんも美味しいだなんて。君はけなげだね。本当に犬みたい。 Andrew Tate must be. マキマ。マキマさん、好きな男のタイプとか。 What's the word? I'm so. I'm enjoying this so much that I can't even remember those words. Andrew Tate must be so furious. デンジ君みたいな人。デンジ君、俺じゃ Is she really? Dude, that's me. Dude, that's me. 好きな男のタイプとかあります？デンジ君みたいな人。俺もマキマさんが好きです。こっちこっち。 Oh. ここがデビルハンター東京本部。 Yeah, Devil Hunter. I couldn't even remember the name. 東京には民間も含めてデビルハンターが1000人 Devil Hunters in Tokyo, including civilians. 有給多いし、福利厚生が一番いいんだよ。 Yay! It must be マキマ nice. さんが俺を好きっつうことは、一緒に仕事していくうちにそういう関係になってくんじゃねえか。 Maybe, maybe not. そういう行為もできるんじゃ。 Yes. そういう行為して。 Don't be hasty, はい。 please. これ着てね。 Yay! Do you know how to tie a tie? Oh, 彼の名前は早川明。 Aki Hayakawa. 先輩、ついていきな。え、俺マキマさんと一緒に仕事するんじゃないんすか？ yeah, マキマさんとでは格が違う。やだマキマさん。君の働きぶりが良ければ、 Oh. 一緒に仕事できるよ。 she's tying her tie. That's a really odd word. Tie. He doesn't know how to tie a tie. Tie a tie. Tie a tie. Not tie a tie. 男いん I don't know. Don't ask that. Oh shit. I got scared. I thought what happened. Now you're smoking. Smoking is bad. It is bad for your health. Don't smoke. お前仕事やめろ。 Why? 明日も来たらまたボコるからな。なんでだよ。俺の優しさが伝わらないかな。
軽い気持ちで仕事するやつは全員悪魔に殺されたよ。 Ah. 生きてるやつはみんな根っこに信念があるやつだけだ。お前さ、マキマさん目当てでデビルハンターなったろ。 Nope. ピンポーン。 Ping 自分 pong. で振って正解だったな。マキマ That's さん not really に nice. 言っといてやるよ。お前は悪魔にビビって逃げた。 Oh, oh, oh. 優しい人なんだな、おい。 No, don't hit. It's not so nothing. 神の扱いされたし、初めて Yes, 食わせてもらった。 that's something. 俺は軽い気持ちでデビルハンターのためだったら死んでもいいぜ。死んでもいいっつうのよっぱなし。 That was fine, but you shouldn't hit the nuts. てめえもマキマさんが好きなだけじゃねえ。 Oh shit. No! I haven't censored that. やべえ。先輩が金玉の悪魔に玉を襲われました。嘘です。こいつの嘘です。でどうこいつクズですよ。仲良くできそうでよかった。デンジ君は早川君の舞台に入ってもらう。 Uh-oh. このチンピラがですか。うちはただでさえめんどくさいのが多いんですよ。これ以上変なやつが増えたら。舞台を作った時に言ったよね。他じゃ見ないような自家してみるって。こいつ何者なんですか。デンジ君は人間だけど悪魔になることができるんだ。どうだ、すげえだろ。マジの話ですか。 Yes. 噂半分でしか聞いたことありませんけど。デンジ君は特別なの。だから特別な対応で扱した公安を Yay. したり悪魔として処分されます。 That means they'll kill you. 働こうってこと。お前を見張るため一緒に住むことになった。どっかに逃げたら殺していいって言われてるからな。 Okay, that's really bad. ああ、マキマさんって悪い人なの。そう思うならマキマさんは諦めろ。お前が悪魔なら殺されないだけ感謝しろよ。俺たちはデビルハンターなんだぞ。 Yeah, yeah, I know. いい人に決まってる。俺の命の恩人だ。 Okay, so she is a nice person. But yeah, she seems nice. She seems nice, and she is nice. There's a lot of difference. もう一回抱きてえな。いちごジャム、梅ジャム、オレンジジャムにバターと蜂蜜、あとシナモンもかけちゃおう。 Okay, that's really 最強 sweet. のパンができちまったぜ。ああ、うん、うまー、最強だぜ。わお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 。風呂長いんだよ。トイレで眠るな。 He needs to be a fiend. A fiend. Whatever. A fiend has been reported in an East Nerma residence. Okay, a fiend. I saw a friend. So nice. 魔人は2階奥の部屋に立てこもってる。あとはデビルハンターに任せる。早川さん、隣の人を新人？ Yes, I am the new rookie. Denji-kun. 大丈夫ですか？何？あ？お前、義務教育受けてないの？ No. おお、受けてねえよ。人の死体を乗っ取った悪魔、それが魔人だ。Oh. ああ、それじゃ俺魔人じゃね？違う。 Yes. 魔人は頭の Oh. 形状が特徴的だ。見れば一発でわかる。 Okay. Ah, 魔 that 人の easily. 性格は悪魔だ。今回はお前が殺せ。悪魔になって力を見それで使えるもんかどうか判断する。殺すぞ殺すぞ殺すぞ。デビルハンターどもが。 Yay. No need. おい、なんで悪魔の力使わなかった？まあ、俺の力使ってで悪魔を殺すとよ、すっげえ痛そうな。 When I killed Devil. だから、俺もこいつみてえな魔人になってたかもしれねえからな。それでなんか Ah. 楽に殺してやりたくて。いいか、覚えとけ。 Yes, I am listening. 魔人も立派な悪魔だ。デビルハンターが悪魔に同情するな。俺の家族は全員目の前で悪魔に殺すとも飲み行ったことあるけどな。奥さんとか子供を守るために命を懸ける仕事をしてる。お前以外全員本気なんだよ。悪魔をできるだけ苦しむように殺してやりたいぜ。悪魔と仲良しにでもなりたいのか。友達になれる悪魔がいたらなりてえよ。俺友達いねえもん。その Different personalities. 覚えとくぜ。 Is he ズンさせちゃったよ。 actually dead or not? 本当はエロ本に血つけたくなかっただけなのに。チェンソーは血飛び散って汚れちまうからな。楽に殺してやったんだ。これはもらってくぜ。エッチ確認。私に見せてくれ。落ちた。契約通り夢みてえないい生活してるもんな。その言葉覚えとくぜ。俺はもう夢にゴールしちまってるからな。あいつはまだ追いかけてんだ。 That must, yeah, that's a nice analogy. 入れて。 I think I'm using the right word, analogy, but it might be just an anal. 逆転の Oh, 生活なの no. に beep. なんか足りない気がする。
ジでマジのゴール。あいつはきっと復讐的なあれだ。あいつらは家族を守ること。 Yes. マキマさんもなんかあんのか。マキマさんも Okay. 胸で見て。 Yeah, that's the panel I saw on Insta. とっくの昔に俺には無理だと諦めてたけど、今のまともなしでも胸なら胸なら強い行動力がありゃ揉めるんじゃ。そういうことだったのか。見つけたぜ俺の本気。俺のゴール。 Uh, それは胸だ。胸だ。話聞けバカ。話。デンジ君には今日からバディを組んでもらう。バディ partner. 公安では小規模任務とかパトロールは安全のため2人1組で行動することになっている。 Okay. ちょう Another ど girl. 来たみたい。彼女は魔人だから。 Okay. おうおう、ひげ伏せ人間、わしの名はパワー。バディとやらはうぬか。名前パワーつうか魔人なの。魔人がデビルハンターなんてやってもいいのか。 That's what I thought. 魔人は悪魔と同じ駆除対象なんだけど、パワーちゃんは理性が高いから早川くんの隊に入れてみたんだ。前にも言ったけど、公安大麻得意音歌は実験的な部隊なの。結果が出せなかったら、 Okay. 知れない。そうなったら君たちがどうなるかはわかるよね。 Okay. Wide lens shot. Nice. Nice. パワーちゃんは頭の角が目立つから人通りの少ない場所だけパトロールすること。 What is she doing? 人間、早くなんか殺させろ。わしは血に飢えてるぞ。ある程度の理不尽なら辛いよけりゃ許せる。問題はどうやって胸を揉むかだ。 He's really. もし民間のデビルハンターに会ったり警察官に職務質問された時は、公安大麻得意音歌でーすって言って手帳を見せれば嫌な顔して帰っていくよ。 Okay. 全然悪魔いねえじゃん。 I used to 私は魔人になる前 hang は on to 超 fences 悪魔じゃったから like her. わしの匂いでザコ悪魔は逃げて I really liked doing that. じゃあ俺たち結果出せねえじゃん。早川くんに聞きな。彼が君たちを組ませたから。やろう。俺をはめやがったな。パワーとおー活躍させないようにして俺をやめさせる気なんだ。血の匂いじゃ。 Oh, おいおい、てめえ run. Run, Danji. Run, Danji, run. 勝負じゃ勝負じゃ。 足早い。 She's fast and she's crazy. She's good. She's cool and she's crazy. And she got some. Oh, what? That did not feel like 18 minutes, but whatever. Should I see preview? No, I don't like to see preview, but is there anything like Nin? I'm really liking this anime and I really like his motivation for doing this dangerous stuff, for doing devil hunting. I'm really liking this anime and I really hope you are liking too. And I think 4 episodes are out. In this episode, there was not a lot of action, just some info. That's good. I need some information. What are they? What they do? Who is in charge of everything? She got some powers too, and I'm really looking forward to know more about her and see more of her power, because I just saw that. Whoa, what is that called? I don't know. I haven't seen the anime in which I saw those, but my friend was watching that anime, and she used blood from a hole of her palm. She used her blood to just make weapon in that anime. This is something like that too, and more about Makima, because we still don't know anything about her. So that is it for today. I hope you like this video and I hope you like my reaction. And if you like this video, please press the like button and subscribe to my channel, and I'll see you guys in the next episode. Until then, bye bye.